dwi wedi trio sial gwaith, ond dwi'n rhaid beth i'n rhyw gydnaws o'r sydd. Ond o'n te... Ond, be fysa'n well na barddoniaeth ydyn nhw, fysa Dai Jones gael cynnig yn ei de. Ti'n siŵr na ddim yn angos i fyny? Wel, gawn ni weld, gawn ni weld. Os mae felly bydd i'n dwi'n fodlon cyfa cydnabod. Fel pob cardir, gyda'n Catrys. Well ni gael, well ni gael dwi Catrin. A mae'n ei hael sy'n nhw de, dwi'n chwarae triciau. Na fo. Mae'n to gig sydd ar gwn? Dim, dim o gwbl. Dim? Dim o gwbl. Wel, rhaid i gael glais fi. Iawn. Arod! Rai! Oh, Iesu! Mae cic yn... Dyna'r orau wel eich i'r ioed. Mae'n mynd i'n mynd... Dwy las o'r trap. Mae bod y gwn ffordd ong rownd o fi, fe gysi'r cic yn...